Bwyd nid Bomiau yn fudiad rhyngwladol sydd o blaid bwyd ac yn erbyn arfau. A pob pnawn Gwener mae Eva Supertramp gyda criw o wirfoddolwyr eraill yn dod at ei gilydd ac yn bwydo pwy bynnag sydd eisiau bwyd am ddim. Wythnos yma, yn ogystal â gweini, mae Efa'n gorfod dod o hyd i fwyd. A di hi ddim yn golygu mynd i brynu multipacks o swp oer yn Spar. Dwi'n cerdded heddiw achos dwi wedi brifo troed fi. So dwi'n limpio chydig bach. Nes i trio cicio pel a nes i cicio'r concrete yn lle. Nid elusen yw Bwyd nid Bomiau, a felly maen nhw'n dibynnu ar garedigrwydd pobl clen sy'n tyfu llysiau. What I can do is have a taste and see what you think. Okay. It makes really, really good stir fry. Felly pa llysiau yn ffres fydd yn mynd i mewn i'r cawl wsos yma. So there, where you've got the flowers, you can actually eat the flowers like that. Okay. Eating flowers? Yeah. Dwi'n cofio os da ni wedi cael hyn o blaen, ond ti'n gallu gwneud salad efo nhw. Felly, sgwni fe fydd pobl yn meddwl o bita blodau ar y stryd, gwn i weld. Dwi'n amau fydd angen dipyn mwy na blodau fwyda 100% o bobl pnawn fori. Felly mae Efa'n symud ymlaen i batch llysiol Monica. Hi! Hello. Welcome. How are you? Wow. From last year? Yes. Wow, that's massive. Cool. Mae pethau'n edrych yn addawol ar ôl gael clamp o bwmpen gan Monica a bag o ffa hyd. See the beans again. National Vegetable of Wales. Dwi'n gobeithio dim honna di dy goes giammi di, Efa. The two of them... Oh, I got... Mae yna planhigion eraill o gwmpas y cennin. Felly dwi'n ofn rhywun allan, ond mae hi'n dweud dim ots, ti'n gallu ail-planu'r pethau. Felly... Dyma ni'n mynd. Felly, gyda llwythi lysiau gan Monica a Jenny, mae'n amser i ffarwelio. Ond nid cyn deud helo i rai o arddwyr prysur Pont Cana. Let's name this one in Welsh. Angharad. Yn Riverside mae Efa'n benderfynol i beidio gadael i anaf pêl-droed slofi hi lawr. Mae hi newydd sylwi fod hi wedi anghofio un o'r prif gynwysion. Mae'n nionod yn un o'r basics, so... Weithio dyn ni'n cael emergency trip i'r corner shop. Thank you. Bye. Chos bod ni'n grŵp autonomous ac yn rhedeg trwy consensus a ni sy'n rhedeg y grŵp. Felly, da ni'n efo neb i atab i. Fatha, ni sy'n neud Bwyd nid bombs, da ni'n mynd cael funding gan neb. Da ni'n mynd, dos neb yn deithio ni be i wneud, jyst ni sy'n neud o. Gyda 3 arall yn dod i helpu Efa i baratoi bwyd ar gyfer dros 100, mae'r gegin yn cychwyn cynhesu. Pwmpen gan Monica yn cael ei siopio. Sydd o'r allotment. O na, mae hwnna o blwyddyn dwytha, actually. Oh, I do like them. Alright, you have to put them outside. They're great to go there. Pre-genwair. Organic. This is what you get if you eat organic. I'll put it into the compost. Mae pobl ddim yn cwyno bod yna cymegion yn bwyd nhw, ond maen nhw'n cwyno bod... Fydd pobl probably yn meddwl bod hynna'n rhyfedd, ond mae'n naturiol, so... Fe yna definitely ddim anifeiliad yn y bwyd yma. Mae gyd yn llysiol, cofio? A do, mi nath Efa olchi dwylo ar ôl gafal yn y pre-genwair. Dwi'n meddwl, mae'n edrych fel gyda ni lot o llysiau kind of oren, so fe eich fatha efo lentils ag hwn, ag hwnna, fedrwn ni'n neud rhyw fatha... kind of, dwi'n gwybod, soup, orangey, nice. Don't steal the name. Copyright. Linda! Mae fatha Caerdydd legend sy'n cera rownd y gwisgo dillad ffynnu. We are Caerdydd, and this is food, not bombs. Boy up, girl up. Gyda'r cawl pwmpen a'r ffa hyd yn berwi neis, mae pawb arall wedi gadael Efa Drian ar ben ei hun i lanhau. Cinderella. Dyn nhw ddim bod tro'n gadael fi. Mae'n hanner di hanner ar ddydd Gwener ac ydy Caerdydd yn barod am gawl oren Efa. Nes i blasu fel chydig gyna. Nath o ddim troi ac mor oren ag o'n i fel, chos oedd y pwmpen actually yn felyn. Ond mae'n edrych yn rili iachus a neis.
ochr ymgyrchu definitely'n bwysig efo Bwyd Nid Bomiau, ac peth ni di solidarity not charity, a dyna pan mae'r bwyd i pawb, ddim jyst i pobl digartre, achos da ni'n gweld fatha poverty a rhyfal i gyd fel rhan o system sydd ddim yn gweithio'n iawn. Dyna pam da ni'n neud o rili, fatha trwy bod yma'n wythnosol a trwy cael bwyd a dod y pobl at ei gilydd, mae pobl jyst yn siarad am fatha issues lleol ag issues rhyngwladol, felly mae'n good talking point a ffordd o dod y pobl at ei gilydd, dwi'n meddwl. Coffee, yeah, you don't need food when you drink coffee. No, exactly. Mae'r bwyd di gorffan, a felly mae Cinderella yn cael ymadal a'i brat ac yn cael ei gyrru adre mewn steil ar gyfer ei antur nesaf.